Utepali se, bato. Ajme, bace. Da ne ide sad kako ono u moje vreme. Včera čitam bilten kolegi od Bitova. Kolegi od Bitova stopirale nekoj tamo nekoj tege, vodom 200 na sat. 200 na sat, majke mu gospod. I ko ga vprašali, što prije znaš li so kako budeće, on rekao, vate, ovi mu rekli 100-200 na sat, nema šansi, rekao, kanta ne ide pošlo 160. Vidi ovaka. Ama vistina, u moje vreme, bace, u moje vreme su mokar pendrak, bace. Mokar pendrak mu instalirahmo odmah zapaljenje na bubrezi. To prirodno vadenje na kamen. Sada da ne se shvati ja pogrešno. Ama ako ne može da se vrati, recimo, mokar pendrak, onda daj barem, evo, da instalirame barem ležeći policajci. Ja si prijavio, će legne ako treba. Ama vaka ne ide. Barem kje si gi sučuvame decata. Barem nema da gidat po patištat. Ne ide vaka. Stvarno, bace, što ne ide, ne ide. Сега vidi. Ček. Napravo. Vidi ga. Hej, 200 na sat odeš, 100% odeš. Ama će vidim, I'm living life like a dream, feeling so high.